Tiprasa bwsarok, chini Tiprasa leader rok thansa kwrwini bagwi ang tini ma thango. Jodi kubui kubui thansa wngwi tong thang khe, thansa wngwi tong thang khe, tini ang a jaga thangna nangla tamo le. Aboni dayi sabo nwng sini aboni dayi. Aboni ortho ang tini sai khwnai rwno. Chwng 2024 o accord khe phainai rokni bisingo dol bwrwi tongo. Kaisa BM group, NLFT, PD, BM group, PD, Porimol Debbarmani group. Kaisa tongo ani group, Haste Phanani group tongo. Tei kaisa tongo APTF hinwi. Of APTF hinwi bo khe swijak tongo. Chini khe phlang phlang khe lekhao swijak tongo je, a jagao khoroktham leadership phaikha, tei a jagao bodol kisa dubjagwi phaikha, ATTF rok hinwi swijak tongo. Bar bar meeting ringkha. Tribal Welfare Director, kaisa sorkari director, o dol bwrwino saka, secretary rokbo saka, kwbangma officer rok saka, nwng abo kwthai se project swnamdi, belai naithoknai, belai naithoknai hinwi nai. Phailaiya. O 250 koti no chathani bo chana rwnglaiya. Tamo khlainai ang, ang baddo manle. Ang sorkar bai thangwi ang yo je bak bak ang terena nangnai. Naithok khe bono swnamwi terena nangnai. Ang puila bo sao, tabuk bo sao. Rang already phaijak. Government no hamya hinwi, bahai khe government no hamya hinwi, sorkar no hamya hinwi. Already tei se bono norok khna khna. 250 koti approve khaio kaisa central government theke. Jokhon approve khaikha, aboni norokni bagwi simiya, Tripurani bagwi simiya, sara North East ni bagwi o rang nangkhorwi phaikha. Norok jotono otoradhikari jara oro tongnai phainai rok nukha na. Chini slai swkang phainai rok, chukti khe phainai rok, o scheme se bazar, shed, stall, poster, school wngwi tongo. Tei tamo nukha norok. Khoroksa chwng nokphang hinwi bono sio. Bo tamo sa Agartala o lecture diphuru, town hall o lecture diphuru, ang o Droupadi swnamna naiya, ang boni yaphang kolok khe tisai rwna naio hinwi sao. Nwng Tiprasa bwsa twtwi se ugroponthi hinwi se sai tongkha. Nwng boro Tiprasa wngkha sabo? Nwng Tiprasa wngwi tongkha hwnkhe, ani Tipra kok bai, Debbarma kok bai, Kokborok bai, Tiprasa nwng wngkha nwng bini lecture twi maya, ano jawab rwdi. Chini Tiprasa rok tamo bono hamjak laijak jao, bo sa atur nai hinwi hamjak laijak jao. Ha hai twi maya, nini ha ni oro tong le. Nwng sak ang se nwng discipline, nini hamjakmani, nini Tiprasa thansa ni yapri, obo se ma phanai, aphuru se chini develop phainai. Chwng joto joto chini Tiprasa thansa khe joto joto kono development o jaga o phainani naithok nukma hai se. Aboni bagwi tini jara oro phainai rok, norokno kebo jodi agati tongkha hwnkhe, kebo jodi dom kiri tongkha hwnkhe, ano message khlai rohordi, o borokno chwng tukhi narajaknai hai se. Bo bo category ni borok, bono sabo dagi rohor, chwng bisingtwi bo tabuk tabuk chengwi tongo, o mobile o hamya hamya sitra sitra sawi jara comment khai tongnai rok. Are ang to BJP hamnani swkang, ang kunu party khlaiya de, ang to nogo kiphil phai tong sito, nwng ano ta hamya hamya kok sa ta. Ani ichha ang borok thani thaya, ang tamo mui bai mai chanai chai ani sa se bai. Ang tamo khlainai khlai ani se diba, ang nini ichha bai tongnai ba. Nwng ano comment hamya hamya khlai tongnai. Nini no nwng swkang thinking khlai di. Haini bagwi takhuk tei bukhuk chong. Ang bar bar koboio, kobokjago, bwskang salrogo, chwng jephuru samung nangphuru thansa khe nongkhordi, ang norok bai teisa malaina phainai, o jaga no malaina phainai, norok teibo kwbang khe phaidi, ta kiridi, kubui kok thaisa khwnana bagwi phaidi, teibo borok kaham ang tubui phainai. Tei